Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki patin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabuotan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tab. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Thanksgiving offered by Juwaima Sanz and Reginaldo family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Remedios Quirino asin RG, offered by Gledy Joy Barbin. Para kay Hernane, offered by Ismael Dromal and family. Para sa kalag ni Ruben Sr., Antonia, Jovencio, Divina, Pascual, Belen, and All Souls, offered by Reginaldo family.
Ngunyan, isinesilibrar po niya to ang Pasko kan pagkamundag. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Punanyaduan sa tuyang selebrasyon, sa ngaran ka Ama, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagulang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa indugabos mga tugang. Marhay na hapon man po, Father. And Merry Christmas po sa Indo. Merry Christmas too, Father. Sa Espiritu ng kagayagayahan, asin man kapakumbabaan, sa tuyang akuon, an sa tuyang mga pagkukulang asin man kasalan, nga ni magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, taragkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa pabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pagkapatawadan sa tong mangkasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katuninuran, sa mga taong marahay ang buong inumangihika, sinurok yamihika, sinasamamihika, inapamuraway mihika, pinapasalamatan mihika, mulikan dakula mong kamurawayan. Kamurangan na Diyos, adeng langit, punta sa mga kakamhan. Kagurangan aking Panginoon, Jesucristo. Kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ikaw na nagpaparang ng mga kasalan at ginawan para kami.
pamibi kita. O Diyos na makangalas na nagmukna, asin urog na makangalas na nagbago, kan dignidad nin tao, warasan na mimibi kami, na makisumaraw kami sa sayang pagka-Diyos, na nagpakanigong makihira sa samong pagkatawo. Siya na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Ipinahiling ni Propeta Isaías ang kagayonan kan mga nagdadara kan marhay na bareta nin kaligtasan. Ang Diyos nagpahayag kan sa iyang kapangyarihan, sa paagi kan sa iyang pagtubos sa katawuhan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Magayon paghilingon sa ibabaw ning kabukidan, an mga bitis kan nagdadara kan marahay na bareta. An bareta ning katonenongan. Ipinapahayag niya ang kapangganahan, asin nagsasabi siya sa Sion, Hade an sa imong Diyos, nagkukuraaw an mga nagbabantay kan syudad. Sarabay sindang nagkukurahaw sa kaugmahan. Nahihiling ng gadninda ang pagbalik ning kagurangnan sa Sion. Pagkurahaw kamo sa kaugmahan, kamong nagkagrabang lugar nin Jerusalem. Hulita ililigtas ning kagurangnan an sa iyang syudad asin rarangahon niya an sa iyang banwaan. Gagamito ning kagurangnan an banal niyang kapangyarihan. Ililigtas niya an sa iyang banwaan, asin mahihiling iyan kan bilog na kinaban. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang gabos na puro kan kinaban, nakahiling kan nakakaligtas na kapangyarihan kan Diyos. Ang gabos na puro kan kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan kan Diyos. Mag-awit nin bagong awit sa kagurangnan, huli ta guminibo siya nin mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kapangyarihan asin banal na kusog, nakamtan niya ang kapangganahan. Ipinahayag ning kagurangnan an sa iyang kapangganahan. Ang gabos na puro kan kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan kan Diyos. Ipinahiling niya sa mga nasyon an sa iyang kapangyarihan sa pagligtas. Narumduman niya ang danay niyang pagkamuot, asin pagkamaimbod sa arong ni Israel. Ang gabos na puro kan kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan kan Diyos. Nahiling kang gabos na puro kan daga ang kapangganahan kan satuyang Diyos. Gabos na daga na ugmang magkurahaw sa kagurangnan. Umawon siya sa mga awit asin sa mga kurahaw ning kaugmahan. Ang gabos na puro kan kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan kan Diyos. Mag-awit nin pag-omaw sa kagurangnan. Musika tugtugon sa arpa. Patanugon ang mga trompeta, asin ang mga hamudyong. Maugmang magkurahaw sa kagurangnan na sa tuyang hade. Ang gabos na puro kan kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan kan Diyos. Ang surat sa mga Hebreo, nagpapahiling kan kadakulaan ni Jesus bilang aki ni Diyos. Siya ang liwanag, asin tagapagmana kan gabos na bagay. Siya urog pa kisa mga anghel. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo, mga tugang, kaitong panahon, sa kadakol na beses asin sa manlain-lain na paagi, nagtaraman Diyos sa satong mga ginikanan, hulikan mga propeta. Alagad sa mga huring aldaw na ini, nagtaram siya sa to huli sa iyang aki. Huli sa iya, linalang ni Diyos ang gabos, asin ginibo siyang paramana kan gabos na bagay. Nasasalming sa iya ang kamurawayan ni Diyos. Siya ang tunay na ladawan kan sa iyang pagka-Diyos. Iniingatan niya ang gabos sa paagi kan mapangyari niyang tataramon. Pakalinigin niya kan mga tao kan sa indama kasalan. Nagtukaw siya duman sa langit sa too ni Diyos, ang pinakamapangyari sa gabos. An aki ginibong mas dakula kesa mga anghel. Siring na ang ngaran na itinao sa iya ni Diyos, mas dakula kesa ngaran kan mga anghel.
Hulitaan Diyos da inagsabi sa kiisay man na anghel, ika ang sakuyang aki, ngunya na aldaw, nagin ama mo ako. Ang Diyos da ima nagsabi sa kiisay man na anghel, ako magiging ama niya, siya magiging aki ko. Kan madali nang ipadara ni Diyos sa kinaban ang panganay niyang aki, nagsabi siya, dapat siyang sambahon kan gabos na anghel ni Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa kapinunan iyo ang tataramon kay bahanin Diyos, asin ang tataramon Diyos. Puun pa sa kapinunan ang tataramon kay bahanan nin Diyos. Sa paagi niya ginibunin Diyos ang gabos, daynin anuman na linalang na bakong sa paagi niya. Nasa sa iya ang buhay na ini, iyo ang nagtataw ni liwanag sa mga tao. Ang ilaw nagliliwanag sa buhay. Ang buhay na ini, ang ilaw nagliliwanag sa kadikluman, asin day nanggad iyan na parong kan kadikluman. Sinugo nin Diyos ang sarong tawo na ngaran Juan, nagdigdi siya sa pagsaksi dapit sa ilaw, tangahaning huli kan pagsaksi niya, magtubod ang gabos. Bakong sa iwan ng ilaw, nagdigdi siya sa pagsaksi sana dapit sa ilaw. Ang tunay na ilaw na nagtataw ni liwanag sa gabos na tawo minadatong sa kinaban. Ang tataramon yaon sa kinaban, asin ginibo nin Diyos ang kinaban sa paagi niya, alagad day siya namidbidan kan kinaban. Nagabot siya sa sadiri niyang banwa, alagad day siya inako kan mga tawong sadiri niya. Alagad ang mga nag-ako sa nagtubod sa iya, tinawan niya nin diretso na maging mga aki nin Diyos. Bako si danggikan sa dugo o sa laman o sa kabutan nin tawo, kundi sa kabutan nin Diyos. Ang tataramo naging tawo, asin nag-erok sa kaibahan niyato, pano nin biyaya sa kakatotoohan. Nahiling mi an sayang kamurawayan, an kamurawayan ay tinausa iya kan sayang ama bilang buktong niyang aki. Nagsaksi si Juan dapit sa iya, ini ani binalangibog niya. Siya ang sinabi ko sa Indo kay to na madigdi sunod sa ko, alagad mas dakula siya sa ko, huli dati siyang buhay, bago ako namundag. Hali sa nagsusupay niyang pagkamo, tinauwan niya kita nin sunod-sunod na biyaya. Ang katugunan itinaw nin Diyos sa paagi ni Moises, alagad ang biyaya asin katotoohan, nag-abot sa paagi ni Jesucristo. Mayo pang nakakahiling sa Diyos, ang buktong ng aki na nasa kaibahan ka nama, iyo ang nagpamidbid dapit sa Ama. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray, maray na hapon sa idugabos mga tugang. Pakigreet po kan sa idong kataid na Merry Christmas. Merry Christmas po sa Indo. Yauna, nagabot na ining pinagpaparahalat-halat niyato, an panahon, an aldaw, kan Pasko.
Iyon na ini sa panahon kung nuwaring kita ma-relax, ma-urop-hurop, magatid-atid, asin man namnamon ining momento kan sa tuyang pinagseselebrar. So panahon ini para i-enjoy niya to an sa tuyang mga familia, asin man an sa tuyang mga amigo, asin amiga. Panahon man ini na magheras kan mga regalo ning pagkamuot, asin man iyo ini aldaw sa bilog na taon, nagaribaga, nagiging totoo, sukatuninongan sa lambang tao. So palakpakan daw po an sa tuyang kagurangnan sa pag-abot kay ining aldaw na ini. Duman sa mga nadawog niya itong pagbasa sa enot na pagbasa hali sa libro ni Propeta Isaías, pinag-foretell ni Prophet Isaiah itong pagtalingkas kan Israel hali sa pagkabihag asin man sa indang exile duman sa Babylon. Na envision kay ining propeta na ini na mabalik duman sa Sion so mga Hudiyo sa paagi ni magayagayang pagkurahaw asin magayagayang pagkanta. Parehas kay ni so pinagsasabi duman sa tuyang ebanghelyo. Sarong awit manunungod sa darakulaon ng mga milagro, darakulaon ng mga pinaghimo kan sa tuyang mahal na Diyos asin hade. Kaya parehas ining si Propeta Isaías asin su salmista nagaawit kan kapangyarihan asin man pagsalbar kan sa tuyang mahal na Diyos. Kung nihilingon niya to sa satuyang liturhiya, igwa kita nin apat na misa, iba-iba, digdisa na ipinagdedicate sa Christmas Day. So enot na tulo, so vigil, night mass, asin mass at dawn. So sa tuya sa nang ginibo digdi sa parokya, so night mass. Pero sa iba, ginigibo man, so vigil, pag alas 6, night mass, pag alas 9, tapos pag mass at dawn, maaga, gabos ining tulong misa na ini ginagamit sa istorya kan pangaki kay Yesu Kristo. Sa istorya kay itong si Mama Mary, si Joseph, yaon sa bahugan, etc. Ining pang-apat na pinagsaselebrar niya to, Mass for the Day, day man pinag-istorya ang araw kay ining istorya siring kay San Lucas, Marcos, asin Mateo. Kundi an sa tuyang pinag-urup-hurupan, ining ebanghelyo ni San Juan, na isinurat sarong dekada o labi pa, pagkatapos na maisurat itong tulong ebanghelyo. Asin warang istorya, manunungod sa birth narrative, ining si San Juan. Para kay San Juan, ang tunay na Christmas story is set in the context of creation. Kaya baga nadawag niya to in the beginning, sa pagpuon. Pinagpapahiling pa ni San Juan Evangelista na ang paglalang, creation, bako man sarong pangyayari ka nakaagi, kundi sarong danay na proseso, nagpapadagos na proseso kan buhay kan mahal na Diyos, kay ribaan sa iyang banwaan. So anong ginibo kay ning ebanghelyo ni San Juan, pinagtaas niya sa istorya ni Yesu Kristo, so pangaki kay Yesu Kristo, duman sa level nin simbolismo. As ininihiling niya kung ano ang butsabihon ka ini, ining inkarnasyon, ining pagiging tao ni Yesu Kristo. Pagkatapos na ma-establish ni St. John sa origin ni Yesu Kristo, nagduman naman siya sa human origin ni Yesu Kristo. Pero, sa siring manapaagi na bako araw kay itong kay San Mateo, asin kay San Lucas, kundi ginamit ni San Juan ang imahen kang liwanag, ilaw. Asin ang ilaw ni Yesu Kristo, sabi ni San Luca, ay sabi ni San Juan, nagbabanaag
sa kadikluman kan kinaban. And it is a light that cannot be overcome because it represents the ultimate values of truth, goodness, beauty, justice, love, freedom, and peace. So nyata kita nagsiselebrar kan Christmas. Ang Pasko, it's more than the birth of Jesus. Kundi ang Pasko sarong selebrasyon kan Diyos na yaon sa tuya. Ang Diyos na Emmanuel. Ang Pasko iyo ang realization na ang pagkamot asin pagiging dayupot kan mahal na Diyos nag-eerok sa satuya. Asin kunsiring saro iyang tanda na kinakaipuhan man niya itong darahon, ang pagkamot, asin man ang pagkadayupot na iyan sa ibang tao. So, papaano? Papaano kita magiging simbolo kay ining ilaw na iyo si Kristo? Enot girumdumon niya to na ang Pasko, iyo ang season to give love. Panahon para magpahiling nin pagkamot, ang satuyang Ama sa langit, asin man ang satuyang paratubos, are the greatest example of this kind of love. Ano pinagsasabi sa tuya sa banal na Biblia? For God so loved the world that He gave us His only Son, that whoever believes in Him should not perish, but have eternal life. Wala nang ibang ikakatao ang mahal na Diyos, kundi ang siyang aki. Di siya pwede padaranin anghel sana, kundi ipinadara niya ang sarong Diyos ang sa iyang bugtong na aki. As inining bugtong na aki ini nagtukdo sa tuya, kan ehemplo kung papaano mamuot sa gabos. Pinagtukduan kita ni Jesucristo kung papaano mamuot sa Ama, pero pinagtukduan niya man kita kung papaano mamuot sa satuyang kapwa. Tunay, that the full and essential nature of love, we may not understand at all. But there are tests by which it may be recognized. So, paano niya ito marerecognize ang tunay na pagkamuot? Love first. Love is always founded in truth. Kaya ang pag-utik, ang pagdadaya, they are proof of love's absence. Nawawara daan pagkamuot in the midst of untruth. Kaya kung ang namumuot, nagutik sa iyang namumutan, and offers him or her any act contrary to truth, he or she does not love the other person. Pangaduwang litmus test, love does not offend or hurt or injure the loved one. So cruelty is absent from love as truth is absent from untruth. So kung ihilingon niya to, ang pagkamot pala, bako sa na feeling. It is actually a positive force. Anbut sabihon kaiyan, love helps the loved one. If there is a need, love tries to supply it. If there is weakness, love supplants it with strength. So love that does not help, ang pagkaamot ngayon na day nagtatabang, is a fake or transient love. So sa madaling sabi, true love sacrifices for the loved one. Iyan ang final test kan pagkamuot. As in si Jesucristo, siya mismo nagtawkan sa iyang sadiri, kan sa iyang buhay para sa tuya. As in, iniimbitaran naman kita kang mahal na Diyos na magtao, as in magsakripisyo para sa pagkamuot daini. Sa giraray sabi sa tuyang Biblia, give and it shall be given unto you. Freely you receive, then freely give. Pangadua,
Christmas is the season to give service. An sa tuyang kagurangnan, kung babalikan niya to an istorya sa Biblia, lalong-lalo na sa Ebanghelyo, mahihiling niya to dyan ang pagministro ni Jesucristo sa satuyang kapwa. He lifted up the oppressed, He gave hope to the discouraged, He sought the lost, etc. But aside from this, yaon sa mga praktikal na bagay na pinagibukan sa tuyang kagurangnan. Nagtao siya din paghiling duman sa mga buta, pinarahay niya sa mga nagihelang, binuhay niya sumanggadan. Kita sa satuya na ordinaryong kapasidad, we may not be serving the Lord as a minister, bilang padre o kaya bilang madre o kaya bilang obispo, or we may not be serving our country in full-time service, but our opportunities to serve are limitless. Anong pinagsasabi ko digdi mga tugang? Kind words, for example, or kind deeds can lift up burdens and cheer up hearts of the other person. So, sa tuyang kagurangnan, nag-iimbitar sa tuya that we give service. And when we do, sa giraray, balikan niya to sa Biblia, sinabi kan sa tuyang kagurangnan, sinabi kan hade, if you have done this to the least brothers of mine, you have done it to me. Pangatulo, kung paano kita maging ilaw ngunya na Pasko, ginumdumon niya to that Christmas is the season to give forgiveness. Ang pagpapatawad, nagtatauwi yaning katuninongan, asin man kagaya-gayahan sa tuyang buhay. So in order to receive forgiveness for our sins, we need to forgive others. Sabi baga, papangadyon niya to inisaman niya mo at yan, forgive us our sins as we forgive those who sin against us. So ining pagpapatawad, it allows us to overcome feelings of anger, bitterness, and revenge. Kasi sa ibang pati gusto mamuyangunyan na Pasko, kuro Christmas, naigwa ka kaining bitterness sa imong puso. Ang pagpapatawad pa no mga tugang, it can heal spiritual wounds and bring peace and love that only God can give. So, pangatulo na imbitasyon sa tuya, inahagad sa tuya kang mahal na Diyos, ngunya na Pasko, that we repent and forgive everyone, including ourselves. Igwada kay Tonin Sarong estudyante, naglilinig kan sa iyang mga kawatan, asinahiling niya sa iyang dal, asinahiling niya na mation na, kaya pinaglinigan niya, nahiling siya kan sa iyang ina, ano yung pinagigibo mo niya, at pinaglilinigan man sa imong mga dolls. Sabi man kay ning aki, sabi paano ngayon ni teacher, na kaming mga aki sa eskwelahan, maduman sa ospital, tangani magtaunin regalo para sa mga aki na na-confine sa ospital, na yaon ngunya na Christmas, na day sila makakauli. So, pinaglilinigan ko ini mama na sa kuyang mga manyika, tangani na may tao ko sa inda. Kaya sabi kang ina, nyata ta sa iyo sa nangayaiya ng pinaglilinigan mo, magtao ka man ngaya kang marhay. But sabihin, bako na sumati, bako sumaraot, maraot na kawatan. Sabi man kang aking, nyata, mangigibuhon ko iyan. Ininasa na ngaya, taluma na, yun ang itatao ko. Sabi man kang ina, ara mo ngaya, nini, kinakaipuhan, pag nagtatao ka, you give something that you truly like. Something that is hard to give because you are fond of it. Something that would require a sacrifice on your part. Tangani ngayon sa imong pagtao, mas maging tunay asin bulanos.
Tayo nga iyanan but sabihon kan Christmas. Pinadarakan sa tuyang Ama, an sayang aki na si Yesu Kristo, bilang regalo sa satuya, tangani na kita isalbar. Ngunya na Christmas, let us all give the best gifts. Let us sacrifice with grateful hearts our favorite toys, not the ones that are worn out. And let us give the gift of love, the gift of service to those around us, and the true gift of forgiveness. Tunay mananggad si Yesu Kristo namundag. Siya ang hadi kan mga hadi, prinsipe kan mga prinsipe, ang satuyang paraligtas, ang satuyang kaglalang, ang satuyang amigo, ang Diyos na ilaw, na magliliwanag kan sa tuyang buhay. Amen. Matindog po ang gabos. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita gabos, nagtutubod ako. Sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dahi nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo. Bugtong naaki kan Diyos asin namon dagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nani laman huli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asin nani tawo. Luhod tabi. Tindog tabi. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagdios sagod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kan katulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay asin magadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagigan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba ka na maasin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Mamibig kita sa tuyang amang langit nun, sa iyang ipinadaraan sa iyang bugtong na aki sa pagtubos sa to. Namundag sa Belen, pinagawitan kan mga angeles, sinasamba kan mga pastores asin mga hade, sa satuyang pamibi sabihon niya to, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang bilog na banwaan ni Diyos, tanganing mapasa iya ang kaugmahan sa Pasko nin pagkamundag, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang gabos na tawo sa kinaban, tanganing mapasa inda ang katuninongan, na ibinareta kan anghel sa mga tawong marahay an buot, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. An mga dukha, tanganing mapasainda ang pagkamot ni Kristo, na nagpapadukha o na nagpapakadukha huli sa to, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. An kaakian, tanganing mamuot sinda sa Diyos, na namundag sa Belen, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Kita gabos na uyas sa misang ini, tanganing maging kasangkapan kan katuninongan ni Kristo para sa kinaaban, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Sa tuya man pong ginumdumon, ang sa tuya mga personal na kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan sa mong ikinaugba,
ang pagkamundag nin sa imong aki, tawan sa mo ang grasya na kami mamundag iraray sa bagong buhay. Diyos no na buhay ni Kristo na sa moyang paratubos asin kagurangnan. Amen. Magpamibikaw mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akon malugod kan kaguranan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakuon mo ang dulot sa imo sa solemnidad ngunyan aldaw, nahuli kini ang pinakaurog na paghusay kan sa muyang makikipag-ulian, nagbunga asin ang kapanuan ng Diyos no na pagsamba itinaw sa mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mo na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat batano sa sinagkakaligtas na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhada dayong kasagkoran. Huli kan misteryo kan tataramon na nanilaman, ang bagong liwanag kan sa imong kamurawayan, nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip. Tanganing sa samong pagkamidbid sa Diyos na nahihiling, mabihag niya kami sa pagkamot sa mga day nahihiling. Kaya kaiba kan mga angeles sa sinarkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit do naukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, nanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpasaluyib sa God sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin magpasalamat, binakini, asin dinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos, asin magakan kaini, tayo niyan sa kuyang hawak, day dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi,
Pagkuha niya maninkalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuwasin da sa liwadag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles sa sinigabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging keras kan buhay na rin gasagkoran, mag-umawas magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos doon na kaugalian, nangas kitang magsabi. Magdalungan ka, Adeo.
Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwidawalat ko sa indo, an sa kong katoninongan itinato ko sa indo. Haray paghilingan sa mumang kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya patoninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ikay nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpadinarauhan kita kan tanda din katoninongan. Peace be with you po. Peace. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana sinansakong kalagmaw umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa god paman sa kaibahan mo. Amen. Ikaw ang
Mamibi kita. O Diyos na maherakon, siring nan paraligtas kan kinaban na namundagunyan, iwan ginikanan kan Diyos na pagkamundag niya mo, warasan na sa siring manapaagi, siya mismo ang maging kagtaukan buhay na dayang kagadanan, siya na nabubuhay si nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin ikaduwang kolekta para po ini sa ongoing renovation kan sa tong simbahan. Available naman po ang 2025 St. Jude Calendar sa opisina. Hanapon lang po si Carlo, ang Sakristan Mayor. Ang misa po sa Disyembre. Ang misa po sa Petsa 1 kan Enero, iyo po ang mga minasunod. Alas 8 ning pagkaaga, alas 9:30 ning pagkaaga. Sa hapon, 1:45, alas 3, asin alas 4:30, asin alas 6 nin pagkabanggi. Diyos mabalus po, asin maugmang Pasko. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo sa pagbendisyon, kanan aki kan Diyos na nitawo, dinaog niyan kapangyarihan, asin kadikluman, asin kan kasalan. Asin pinano niya ang banal daw na ini, ninsayang kamurawayan. Haliun lugod kan Diyos, ang kadikluman in kasalan, asin paliwanagan ang sa idong puso sa kabanalan in buhay. Amen. Ipinadara nin Diyos ang sayang anghel sa mga pastores, tanganing ibareta ang maugmang pagkamundagan sa tong paratubos. Panoon lugod niya kamo, kan kaugmahan na sindibuhon ng mga tagapagbareta, kan sayang tataramon. Amen. Kanang tataramon na litawo, ang langit na kasaro sa daga, iwaras lugod niya sa Indo, ang katiwasayan na singgarahayan in buot, asin ang pakisumaro sa katiripunan kan mga banal sa langit. Amen. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katulinongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Merry Christmas po sa inyo. Merry Christmas, Father. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit ng magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig, na si Kristo ay silang, may tatunghari nagsigalang, at ang bawat isa ay nagsimangalo ng kaling alam. Kung taonan magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan, tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit, nang sanggol madulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang itong aral. At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Good afternoon po.